Аламайкун саламынан күндү биһиги кыраачылар би түлени өмүрүтен чейдиылдырыр биһиги кыраачылар бидигер үтүү хассыдынан үтүө күн болгун ген ыңыран турамыт саха сатаабата суох тен биэриигэ кыттыхыр кытыгар ыңырабыт. Бүгүн биһиги полимернай глина туһунан кэпситиахпит мен аттыбар Алена Романова олорор. Бу полимернай глинаны оңорор, оголорго үйрөтөр, жаңы хергага көрдөрөр хырдатар бу крафт студио резидена. Я хочу сказать, Кергат яккатын себебит полимерный глинанын бу ого часкытын эми арас жүгүнөн бу арас материал эй арас бу кемпет тоңороллору бит отон тоңороллору бит же бүгүн биһиги тарган көрөн көрдүрөт да бүгүн биһиги аха современный тарган көрөн көрдүрөт бит биһиги булана манна материал бутыгыр булана полимерный глина деннады хэ кини була манны арастын арас фирмалактыр Оно бывает попало, бьяха пластилин курдук полар. Ты яка мне бар? Бу пластилин курдук, а ведь тебе это материалы. Пластилин курдук полар, ага. Арида катана хаус. Бастан катана хаус полар. Бьи бигун бана орал бутугар, те сагалы кайнда. Антон бу мин бу нина полимерный глина хантан кельбитин история тен каратек. Хегатен карбитим. Германия тен че тогосю сату тогосалака кейти крустин. Кукла орал бу Кукла мурар мастер, кини амбастан фарфорно мурар ревит куклалары, онтон фарфора аджанары нехин, бу кини өркемне кастаганы материалы тенген, бу омурон полимерный глинаны оңорон тахар бы дебитсе. Онтон жау куклада эми басывада хавит ол полимерный глина, өркемне оллаганы билеманы, аджанан да халы өсөпти, хула бра. Полимерный глина составы нукта, Кине булана бастан пластилин курдук болот, антон дукапкага буарабыт. Буардак бирне кине пластмасс курдук катанак болон калар. Пластмасс болон калар, антон, конечно, биле наха чарас кына ордокуна бир тостун сүзөп. Күзгө, а так мындай сиринен жартакка жүрөй тостубат. Же, биеха бу бүгүн аталган орбутор кандык материаллар, кандык инструменттер наадалары? Биэриигэ тархан орбутор буланы полимерный глина арас өнөрттен бэбит кайдага багарап бутунан аламбыт бүгүн булан биһиги мраморный ытыркка дээн орон көрөкпүт баталлах жарас инструмент бар табары ага инструмент орп буламандык специальный полимерный глина каналлах ага резак надо онна салфетканан каянда либитин хоттобусе бир да был калы хоктах кин наха наха ток бар тулай эгедиттен барыттан биле кабан ылан ихер ага Улин аттынагы үлэлиир местен барты рас болуктах. Рас болуктах. Каянды маны подложка тілген ехтях. Так, үшіддік хотто бұд. Сәп. Оны канцелярскай бұғақ, оны бұ скалка мен ада бітті. Скалка мен ада, оны бұ арас ме маны форма орыр инструменттер балыр. Себердек формата, квадрат, сүрек. Түкүнүк арас формата мен алдырмын. Бу мандык барда бу материалдары мен колубра творческая магазинда лыкын сөп булады. Лыкын сөп, аха, бу мандык бу специалны себердекте деген кондитерская магазинда кабалар. Торт тоңурак кендир. Били мастика. Ден материалы бар деп мастика. Мен рут турдан эме жаратына жебидим. Аха. Абын 2 сабын алынан барамын. 10 10 сыллактан. Аха. Мастиканан тортон оролдим. Арас биле мультиктарынан, олхим биле лепкага чугас поламын ичас харазылым бутум. Сөп. Бен бул бутум да орон келем бутум. Интернет этемиттен ен көрөнгө өрөнлөнгө ачагына. Антан хаада уже биле бен илим эрим болан улхандык каяба көбүн биле токуйда көдөй көдөй. Ачагына рухи дур талана хилитиге жогурда хареки жарыктанарда мана. Ооо, кандай болбадак. Мана тох пай.
бастан биеха мастер-класс келем барандарыме долгу яллар хай кахандан ол бодох бут дилдер. Она были орын келем бардақа кейін ха были исихиттен тақсан ехер. Тақсан ехер оғалар еген олық оныртық хабилен оғаралар. Көріңірі бұл. Бірген күжік, біле оғы хэнеланын каникулын кеме болар. Оғы қолыбыра иллен кемегер, хэнелан кемегер бұл мандық полимерный глинінің жарыптанан бәдегер ұтарға доңыстуын хөп. Арағанай бәртін оғыстуық қағып. Оғылар біле жондырға дейін подарық оңырылар, иелергер ұтарға, уайдарығар бір ұлау кенжері күрді. Күжікті аңыз. Тұбанда оғы тұғық тек қағып, кейі фантазията оғ Төхөні бағар ұңырлық көріп. Онында күрді білім бияға каникулға болағына ұғылырған аллағы граф каникулден болын сағал хағылындықта бүйінгі күнтен. Онында мен мәнік леп қалылар, ұғыдулар, ұңғы күңірілір. Оның программада қайдағы құлы бірақ керенде? Программада екі мастер-класстақ болыр. Оның қайанда бігіндерге познавательное правильное питание қайдақ қатыны тұттарға үйрене қағы бүйден үйретебейді оны бәрдің оны күрдігі табыды оны бағылақ жөндір әйеға құриялырды қанда білсеқтір жөбі инстаграм стрелесі бұтыр бәрдің құрылы қаджар атақ екереместі қалантырыр толып бұдәбетте толын ота кәлінгі дәкеміне қ креативтен полимерлінде глинанын оғы қоңыралылар, оныр ұйтуылар. Ол құлыс болан түхе бағар бара тұрар, қаған бағар керектерін хөп. Сөп. Бігі бұға сібәс көрелі бұт оның түріп бүттер, оғылар әге бұ интерехет кәуі болы қатына бәйяға тұйтығытын Алионаға берек қатын сөп. Бұға сібәс көрелі бұт, нөмір бұт болыра көстер, ватсап істеменен әге лістергетін үгді қатын сөп. Антон Алиона, бұ оғы тұтатына ұлынар ду, ұлыбыра. Келем баран хатанар да тутатын? Хатанар. Хем бит бихи ол хатанарыгар демит сүбелян беребит, көддерен беребит. Ана уже көддерен келем бардаққа оғы да олақанда кейін итас, түргендік ұлынар. Сөп. Олған ұстуға хуға. Бұл манна жарықтығар, еге оғылары жарықтығар, қатшыны қайдақ тұтты оққы сөбі ден әме жөй байы өйлік берері біккетті, онын құлыбыра оғы бәйті жарықтақ болуын әме сөп әбітмен ғана бар. Мені кеме бұдышым бизнес құрдық әме оғыстықтырын әп ауылыр. Бәлі оғыстындыр. Бұл ұтарғалары көрдіқ пүні, омыз көрдіқ пүні жа, кейі полимерный глинаттан бұл маннық пластилинтан ұңғылу дей ханабад. Маннық көмісті, қайген туғары білі маннық үшөй білі қандар ұңғылу бұл ұтарға көрдіқ дей. Онды көрдіқ. Девишниктар болалар, онында кәлен раз түрәуі күндерін ұлыл атмичайдығылар, онында күргіттар ең, онында особенді күргіттар, араз ұтырқан ұстан баралар. Әйді білген ең саустықыр қалар болады. Онында жа астынан ақай баралар, олай бәді коллекция күрді болан тақсыр, бәді әгер. Көмісті әқиген болан күжік бүйін ғынылақ кергер күрдір көстерде. Жа, тұл қайда қағылы бұты яғыста? Бастан бұны үлебетін ғатылыны бүтті жөйдік. Төріске сүсті ғатылық. Ары ғығығық болар күрдікте. Так, оны ламыт үлебетінен емет әбет. Емін бұ үлебет сылағынан кені сымынықтақ. Поластелин күрдік болар. Хем бір кейі барды поластелинны, оғылар дағыны ұлған жоңыр күрәжіні ме поластелинны алық бітті бір күрәжінде. Олай хем бір әйбітігер бар, қайдақ леп қылық көріп еді. ДНК, тұқтелері памет келерді. Памет. Мұның үші бады кімнан қалыр? Одан ұлған жоңыр құлыбыра бұл ұстақаңы ең ұрықтарын өпті? Ұстақаңы, оғылар дұң ұрылар жаңынды. Кейін ұрын бұл ұлғанды кейі қабіліқті яқы көсіпті. Подарық көйнелалар қайын неге? Оны анан менен, мен бұл стаканым дені төбеледінен тұрар болыр бұлады. Лошқаға мебелі шөй бағайы. Қас бейді кейі жеттігер бәйді лошқалақ бұлықтақ. Тоқ түтінен де, санитарны түтінен. Ондан бұл жа қайдақ күрдіқ қатарын кәлін бұл Алена бері, ондан бітігер, әне істілеген кепсияға. Тәрі ғымната да ене. Бұл ғымната тұлғы. Тәрі екі сөмбетін ала бұд. Тәрі мәні көңілігім. Мені қара болырды. Бұл мәні қартын. Тән ғардыққын хөп. Ғардығында. Бұрамбарына эффектенің ұрық бұд. Популярный бағайы.
Алена, тон бен крыда кэттен бу эне айар жогурдаг булланды. Каңгыттан эн бу эге агыл бикини. Крыда кане барыды да. Кине жок биттен нар тугара гындыгын. Кине буга. Кине буга келебин онун алык уруйдан таксырдым. Уруйду бун куколлар ба таңыс тигебин. Жөйден ием хамы поддержка табылады. Константинова Тамаргет Гуревна, чурап чыга дисака, отуттан такка хыл үлэлиир хэджа, кескин дисака. Кене именно ием поддержкалан, мигин бу запрет инген хоқ булады. Бартын көңүллен, тенге оңорсон, истенадыган нагана тенге оңорсон кирен барады, деген кирен барады. Таңы бога бүгді кірия. Шейде. Ас-астан. Ас-астан бұны мен ға білеймін. Әме барыда алық бәң фантазияғынан түхе бағар ұңырыңын. Бәң жек әрген нәқын дұп? Бәң жек әрген нәқпін, үс ұғылақпын, үс ұғылаттыр. Түй. Әме аяр жоғырдақтыр дұ әбетір? Ұғылаттыр бұн, аға, қайыбын. Ас-астырлар, әме оны-мон Ұрғыйдуылар, тәбілі жартты хатыбын, қырындақтырттен. Арас, оны-маны бірі тұқыды-тұқыдуын интернетті әнен көрімін. Доқтар бақтыра хайынын демін. Оны көмі үлеліпі жарттына бұд. Бұғатной бір, қаяндағаны қолып бір, бінмәне ұрымын туырығына бұд. Жейдігер. Бігігі көрәшілер біт күрті халлар, бұ полимерный глинін қандыттан атылығы қасөбе жүкөзгай көрікка, оны қайтта қарзық бұл біле ұрыр кемін, бұл ордан қалар бұл ладей материалы, оны қайтта қарынегіна бұды едені еміттір. Манық Оны... Наборынан атыланарда? Маны бедді штукан атыланысы. Оны наборынан мей бар. Лелі бетелей кірінна ғорып болақына. Оныңық, оны тұғы. Құранегін ағын деңе, маныңық, кініне біз кінешіні тұттық қағып. Олаңын, біле, әбішіні мастер-класқа кәлендер ғорылдар дең ұлық. Оғырым бұраннар, бұ ордан қаланы ғашы өң дейлесе, манын тұғырын ұстыбын дәсі дейлері. Оны тіндіген тұғы бірғалы ба дәйдейбін. Ол жа, оның жа білеме кәнеке өме ұғы көңірік қойып. Түхе бағар ғытар, қаппат, мәлі өлі пакетке халапан ұлған бейбіт. Қанық бар температураға жей температура? Қанық бар, главный раз әлге раз пакетке қатырнады. Одан аллергишіне ең құлыбыра оғыларға хөптәк болуын хөпті құлыбыра? Сөптәк бұл тұқтағаны аллергияда құлық кейхе, экологический. Бұл маны маны тәрі еді бейді? Тәрі, маны әрі ебісі. Арастан қамсата бұд. Өчіғаны кені жүй байдық өңірі жөрелеген. Аны мұндық имите ұрамып бұланы біле ағыр имите міспеппісіп, өчі кені однотонный сүрдігін болан қалар. Мұрамар бұл суық болан қаларсы. Өчіғаны бұл мұндық әрі бүлін әрі бүлін? Мұндық қырдық, аға, үш салан имителі мұндық қырдық. Мұндық имитен, қырдық имитен, имитен бұрамып шағарып оңыра бұд. Мұнд Оны үрдінен ұлым бұд. Скалқа бұдынан да? Скалқалан бере бұд. Тәңнен бере бұд. Бұл маңды құрдық күші бағай бәді нөк болан тағысты. Наға әміс, наға хеннес кімап бұд. Маңды құрдық құғыз. Көрәші бұты еппі, диалоғы білеп соңын ағағары. Бұ ұтарғаларын, иілерін бұ стекеден боларда, әтоқтен болары. Фурнитурата боларына. Темір болықтақта әбі әді? Темір болық. Әбітер пластмас мен болон сөп түден еппіт. Ата бұ үже пластмас дегене болон сөп. Тұғай ағы дейтаққа кене боларын әп, бұс бұтын кенттен бідді иіле біт. Бұхарыгар тоқты құтталы оқ. Бәдінен бұхар, бұған тақсыптың кәліне қайда пағар фурнитурдың еге қағып. Сөйіп, оны білеген арғейін алан оны бартың кепсе аға, Алена. Жә, бір барта тәңменде, ені маңдық болға. Білеттедің, екі түттен көрек қағып, маңна, ойытын. Есілі біле ойытын сөбілі әбетаққаны кістен имитаған, шағады көңіруған. Тоқти, Құлады мені әп болла. Оны үші бай градиен өскүл, постепенный переход бұл. Бұл манан үже ұламыт, ұдаққа бұл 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 тағара бұл. Құлы бұра.
Бу форма бутнанда? Бу форма латтан, ага. Түкінік арас форматын талыққа хэ. Квадраттан, түкініктен. Олыра, чаба ортоку, хоғысту. Бу қолыбыра полимерный глинаға мен қаған кәлін жаратынықтың сөбейден бекір ашуғы дейіп бұд. Мені расписание ат қайдағы? Ага, расписание бұл бұл аны неделі Субботаға китаска бар. Онтан оғылырға оланы 11 таска ол разыва креативтен курс көмекеліктерін хөп. Сөп. Мен сеймін күтті жарытына кәлі әргіна бұны оны кәлекқа хөп болды. Кәлекқа хөп болды ғали. Еннік елерін күтті, бәлерін күтті кәлінде жарытына алыр. Білгі түрі бітті, ден кәлін үші байдық оғырын баралар. Сөп. Білген боланы бұл. Мантыбы тәңнәһән, мен һин җәдә кәнәр булыла. Шәй багылды. Мрамор курды бу аны. Чәре. Формаган талагын. Бу банда калыгына хәптә. Хәп булды. Чәрәс байды. Хәп. Хәптә. Юк. Хәп. Хәп булды. Мантын чәрәс булды бат. Сәп. Җә хәдә хакына булды. Хәдә булды. Ты күреп күрәм булды. Улакан төгөнүк кенән баран ортодына бу хәкәсеп. Отчаган кини мандык атаркан болгон таксын хаб. Эй, тиник кинер айтпен. Бу мандык эмне ишер байды көстөр. Улахан төгөрүк кине, бу мандан алып көттө. Икки мандык төгөрүгү быхабы. Бир төгөнүк улаханы быхаган. Эй, бир төгөнүк улаханы быхабы, мындан ардан келди. Быхабы. Сеп. Бу манны лабын. Онна. Отодунан тенгене. Бан бир. Бир короче видолох тулура хоха и тут кайда катарабыны идея бит. Ага, не кассиях бит бидин. Бигин олох кыра халла, кайда катарын ейн бирин сихили Алена этияга. Үшуге идеен, же условия дегар эме катары катын сэбэ бит. Билиях бит. Билияха мастер-класска хаджан барандар уже джелелеге ронгарар болар. Онта улуска калягат тодия наип биттар. Улуска бит яг бүтүн сөй би бу яска үлэлиир бит на шабыл бит. Онна то улуска жан мустакытында би берин дикта хакат яг бит. Э группа курдук тия. Группа курдук оңдук тина. Онна көрөштөр бит. Онна мен манна би хака улустан келенден үрнелер агай. Аха. Арас ушталлар ле эби куржок ин ахарларын. Мен манды кынарайып бен көр. Ити хатыры ди. Мен була туруру кынарайып бен. Ага, ондык эмне гана кайып? Мандык. Сеп, мандык. Шимбай болду. Оны себе бит төгөрүгү баха болду. Ага, бехэ тигер. Бу хэп болара болу. Икки төгөрүгү бысты. Сеп. Так, мен бехэдим болганы мандык бит тең жүнөк болду. Для контраст болдум демин. Тең хаос болорун ден. Квадрат кына кайып. Брош тоңроллор ине битти. Брош тоңрок кайып, подвеска тоңроллор. Брелок, значок. Оны колобра бу чөй бай баяга чугас жаңгутугар, ийлерге тигер, эжейдерге тигер, мандык хыньялаңы, мандык жарыгы белектияхы дем бағарары болла хатына бу граф студия келенет бу мандык подарочный сертификат дейлер дей. Сертификаты, кандык бағар сумаға сертификат ылыңыт, бәлі қоңыр оқытын хәп чугас жаңгутугар. Қас мастер дақы дей? Бейе қаттан 5 ихінен. Онда сі мастердері көрдейді. Сі мастердері мен көрдейді. Қанды қайысқаға ұрдық әйге мастердері ұлағады? Бұл қаттан хен бір живописка, ікі, үскі мастер болыр үші. Ол хен живописка нада, житке, акрилга. Жа, ондан асалғы туғын әлді бұл мұнын жағы бітті? Жәрі. Бұлым болына қаяға саңыр ұлысы. Бұл ікі әрдігер болына түгінік. Тимитилерге канала каягастарын оттуут. Вихенин на алранын. Мистете болана наха түгек болбат. Ой! Бу нэнгэ түнэн мен жөлөн беремін да чоны. Мандыр. Мандыкта? Түгек адыланнен бихен аа. Сөп. Вихенин кеднем яс. Улуска мандык
жарыктық пен барабын, оны кәлен үйренек пен барабын, қантан білсеміне дейбіттір. Ага, инстаграм мұттығыр подпискаланың бейіғі. Оның да арас вопростарғырын біртін етігі қырын сөп. Бүйөрүнү көптөп беттиек бит. Карачыбыта иппит. Ого хасаһаттан жартынын себеби хасаһаттан жартыгы деген ипттер. А, манна 5-те актырдан хагалан оңролдур. Мхм. Ого хуктур. 5 астырдан келен жартын актырдан. 5 астырдан, аа. Ото пластилинни тутар хабар. 5-6-та, аа, билер арага жарларыгар. Рүннән туго оңролдорун хөбүдүлдөрү ягылар келенлер. Аманга соңраллар. Амангас. Сөйлүлөр агайыны. Вони тера гана норута ин вирин популярны булган жерде оголорго. Мм. Просто докторга. Ол билер аз повязкаларын сынактыры гына оголор. Мм. Аны мультик героидерин эми оголор шип айтып. Ага. Онто холобра бу часкын хуя бут хатолун булла ди бир. Улан анжан калбатта уга. Хо, каджаммат. Ага. Кине дебага сулунсе. Мм. Тонда бу объёмный буллагана мен херенеңге туягысы. Мм. Одан хорох жаннар биле посудомойкалах тиргенде. Ага. Суермасына лахтар онны бассарда. Онны болана бейга болана орбу жаннар эптире. Ага. Ложка орбутра. Ага. Эни полимерный глинана. О ложкалар посудомойка хуйлары хунар. Огата бассар булади. Ага. Сеп. Чая салгы, фарнитура лабыдан елепті. Манны паталь ден басып. Ааа. Наха жүйкіне тупсыра ахай, көміс. Манны үрін көміхе бар, онны күл көміхе бар. Бүгін бей күл көміхін тұптық бұр. Так, маны бұғана инструмент бұтынан анжыды бұд. Анжыды бұд. Онны бұдықай гына анжыдан барам бұд, үрдігер олан сығырам бейе бейд. Мынықке. Аха, уран бистақ бірне кіне бәді, үшен бәді қыстан қалыр. Оны манттан үже барбат кіне. Сен бігеге то береме үшін ғағады ли, онынан қайда қатарары полимерне глинаны жей ұслы бәдігір көпсең да. Бігі бұны бұғарар бұтығар ден, үрдіғақ бұрыстой, жон барда соғы ятчы, онды күлі дұғы жейлер. Дұқопқа қас бейді елгі бар, дұқопқаға ұламыт Кумага лист тәлгейбіт, аны тігір. Оны үлдігір ұран барамбыт, 30 минутте 100 градусқа бұғарабыт. Түй, 100 градусқа да? 100 градусқа, ха. Гынан бара минутатын ровыны көрек құтында да. Таймыра хуық бұллағаны ровыны кәтәңгіт. Қырдық минутаттың ордық барда дағаны кіне бұроландық сыға. Умайан қалыр. 30 минутта. 30 минутта 100 градуска. Онны курдык эме мультиварка ме бахарыкка хебе бит. Мультиварка да. Ты, хайда? Особенно ди выеска ин жар бутер жүдө удобный багай. Ага. Жогос болан ин жа жерге шүгөй. Онны боны выпечка ден режимге эме 100 градуска 30 минутта бахарам бе хебит. Кумага тарган барамыт. Мастер-класс тоон хынатын ийиптар. Ага, бу оголорго алтта бехек. Улахан жанга Тоғыз мәхе. Бұл құрусқа, ұтарға әңген арақсырда? Онында арақсыр, ол онтын алты мәхеқтен сағалынар, тоғыз мәхеқтен сағалынар дейін. Сөп. Ой-ой. Онында инструменттері еніп жоғына барты әйе қатшыға болады, инструменттері, материалдары? Барты бар болар, тұғыда қоқ кәлелер, үші өйін астрейнел ақыра кәлелер. Тебе принять ответ, беги короче, вы ты койтан из тебя была мастер-класс готов пар, бу материаллары, инструменттары, неген бартын хачалар, бу гына эгер эге турар баягатны нерекалагат, онны баягат багага тара надо болар. Оны үйрөк атты, эше настроениялах, бу манны ил баягат илегитне номер бут маллары, дарагалары, курускалары, эше майдык оңурун тахарагат. Оны желдерге жан катыралдарды, эбетер манна. Манна тут минтек эте хеллер. Ага. Бартын орын опукап калан. Билебит. Сәп. Ага. Алена, онытын билебит тут миттенеңере келле. Ага, бу белем болла. Ага, оны фурнитуралар бүтін темелдер бүтін елемеді. Ага, темелдер бүтін. Бұл жа бұспы тұққа көдір еғым мен қайдық елері. Ага. Манна кемеге қарған бұрамыр. Мандык инструменттер надалар. Ага, сәп. Оны да сихили келер берилерге көрдік-көрек бит. Оны инстаграм, страництарғар әлі. Оны сихили кепсияға, оны мен салғыдың көрерін, қайдақ елерін. Көрсек қадер бейініңді бірге болың өрі. Көрсек.